nce xyuas na. Nce xyuas. Rov qab khuv. Ub, tsis kho. Lub phab muaj lawm nraug. Nce xyuas, nce xyuas, coob tiag tiag li no ne. Puas dlov lub pag twg ne? Txeeb hais pag yog lub no na. Loj, khawv, txom ua rog pob zeb. Tub seb lawm. Los tau tso xwb, tsis tau tso tsis ne. Ces tau lub no. Muaj los muag twb yeej li kws tib co pem no. Ces rau tiv liag no xwb. Los mas tiag lawm. Toj, hais lus zoo zoo. Toj, nkag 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 na. Tim koj, tim koj. No, tim toj. Qhov no. Koj li. No, luj tshaj, luj no, luj ntib tiag. No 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 no. Nkag lawm. No pem no pem no. Nkag nkag rau tim tej qhov qhuav hauv. Mas mab khaws zog cov yau mas. Dlov pem heev lawm. Cov yau zog ko los yuav ua si li na. Koj, ib zog. Tsis muaj dab tsi tso. Pem no ne. Coob tiag tiag li. Ua tag mas khiav ib leeg lawv lub taub. Tsis tau los. Saib nkag tluj vog hauv ko xwb lauj. Mus kav tsij li na. Peb tab los maij thiab. Yawg, muab qhov peb tab maij me. Maij mab su ne, vas maij ne, ne mab dib ne. Tsis tig los ib yam li xwb li. Ib kev ib kev li no xwb. Tsis tso, koj muab dlauv li koj ces koj muab dlauv vaj tseg yog. Koj dlauv lawv tus kwj koj xwb. Ntes cov lug peg no. Ni tus ni. Coob tiag tiag li. Nws qab muaj yog. Tsiaj tseem luj ne, nrog no na. Tus paub cug xwb. Muab tu nrho mas tus ko. Cov pag no muaj cov luj dlauv peg tag mas luj kiag. Coob tiag tiag li. Pem hauv no, txwm hab lug los pem no ne. Coob tiag tiag li. Nroj riag es koj muab lawm twg. Muab lo lub hub no mas, hub no cov luj luj xwb. Tus luj luj no. Ncia hub koj lug ntau saum no ha. Mam mam ncia nws koj, nkag cuag li ntawm tej qhuav koj xwb. Twb pum tag mas. Coob tiag tiag li, nkag cuag li xwb. Twb muaj hlais tauj no kom tseem hais tias poob no. No, hiab dib no. Los ntaus tag tag ob phaj na. Tuaj cov lus kuv reg lus plab hlau. Ob lub phaj lus los ob phaj na. Cais ntuj nyem no xwb.